Bonzour, ser internot. Mersi e bienveni dan lemision Mo Dakor ar Sanzman. Se enn nouvo emision ki nou pe propoz ou lor Rising Ocean e osi ki pou pas lor paz Rezistans ek Alternativ. Se dan kad eleksion zeneral ki la deryer laport, ki pou ena lie dimans 10 novam 2024. Dan sa emision la, nou pou propoz ou enn seri bann invite ek bann tematik kot nou pou diskit enn tipe kifer bizin ena sanzman, me sirtou le personn ki pou defil lor sa plato la, zot dakor avek sanzman ki pe profil a lorizon. Parski nou kone ena enn rezim ki finn o pouvwar pandan 5 an, depi 2019 ziska 2024, ena enn seri bann sekter de lavi, bann sfer de lavi de tou dimoun ki vreman finn et afekte ou finn kitfwa et ameliore. Donk, lakestion, eski dimoun li le kontinite, me sirtou sanzman? E sa sanzman la, nou pou ena enn seri bann invite, kouma nou dir ou, bann diferan tematik, nou pou ena bann diferan tem ki nou pou aborde. E zordi, tem ki nou pe aborde, se artis dakor avek sanzman. Kan nou koz artis, nou koz tou bann profesionel ki dan lindistri, nou pe koz bann ki fer lamizik osi, bann akter, enn seri bann dimoun ki vreman dan lemond profesionel, de lartistik, de la sinematografi osi, ki vreman zot viv de zot, zot sey viv de zot lar, me zot pa neseserman reisi. E nou pou get enn tipe dan sa emision la, eski bann artis, zot finn vreman sa 5 dernie lane la vreman progrese, ouswa zot finn regrese, e kifer zot pe dakor avek le sanzman ki pou et propoze par evantielman lalians ki pe vinn la, ki pou brig le sifraz iniversel, notaman konpoze du Parti Travayis, du MMM, des Nouveaux Démocrates et de Rezistans ek Alternativ, otroman di, se lalians du sanzman. Ena kat parti ki pe merge ansam pou propoz ou sa sanzman la. E pou nou diskit lor enn tematik osi inportan, nou ena pou akeyir lor nou plato le plezir, nou ena Jasmine Toulouse, ki enn artis, ki osi enn travayer sosial e osi enn politisienn tre angaze, biensir avek le MMM, nou pou trouv so kouler mov ki li pe port li briyaman. E nou ena osi enn artis de karyer, de parkour, ki pa demann okenn prezantasion, kan ou pou get limem, ou pou fini rekonet li, se biensir l'homme qu'on appelle Master Cool B. Mwa, mo'nn grandi, mo'nn ekout Master Cool B. Bruno Raya, osi fondater de Authentic Street Brothers, ki zordi li osi organiz bann konser, li pe esey promouvwar lavwa bann artis. Donk, mesie dam, bonswar. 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 Mersi deski zot pe onor nou par zot prezans lor sa plato la. Li touzour, parski nou kone lamizik, lar e lakiltir, se enn langaz iniversel ki permet nou transand tou bann baryer ki ena, ki li kominalism, ki li segregasion, li permet nou transand tou. Donk, kouma mo finn anonse dan sa lemision la, Bruno Raya e Jasmine Toulouse, nou pou abord lakestion dez artis, ki leta bann artis, ki zot sitiasion, sirtou ki nou kone pandan Covid, nou finn trouv boukou bann artis ti mobilize, ti fer boukou bann reynion, bann konferans de pres. Bruno Raya finn amenn boukou bann konba osi. Jasmine Toulouse ki finn le portparol de bann artis, parski ou mem antan ki artis e kikenn ki konpran le domenn e dan lapolitik, parski tou sanzman li relev de bann kestion politik, de bann transformasion, bann desizion, bann lalwa, bann striktir politik. Donk, premierman, enn premie komanter, nou kone eleksion li deryer laport, nou pou get sa enn tipe apre, an term de program, me sirtou, vous, les artistes ki lor terin, zot finn tat lepou, biensir, de tou bann dimoun, bann artis, bann profesionel, get zot bann defi, bann difikilte de lavi de toulezour, finansman, kouma prodwir enn album, kouma fer konser, bann difikilte, bann represion, nou trouv sa dan Sitadel. Alor, petet, danble, mo pou lans ou, Bruno Raya, ki konsta ou fer sa 5 dernie lane la, avek sa rezim ki o pouvwar la, dapre bann lalwa ki finn pase, bann striktir ki ena, ki leta bann artis zordi, bann profesionel? Me leta bann artis, mo ki mo kapav itilize, petet li pou inpe mare for, se zenosid. Oh, osi for ki sa. Zenosid. Savedir, artis la, se ti pe touy li, plis eliminn li. E laprev, depi lindepandans pou vinn ziska aster, pa finn ena okenn gouvernman ki'nn fer nou dimal, okenn ex-premie minis inn fer nou dimal kouma misie Pravind Kumar Jugnauth. Kifer ou dir sa? Kifer mo dir sa? Parski li inn anpes konser deroule, e kan ou anpes konser deroule, se ou anpes lindistri mizikal epanwir, lindistri mizikal deroule. E se enn lindistri ki Jasmine mem temwin, kone, e mwa, mo mie plase pou koz la, parski mo organiz bann big festival ki tre renome dan larezion ek osi internasional, ki apel Festival Reggae Danca. Mo kapav dir ou avek prev ki kan lindistri mizikal li deroule, nou ena 10 000 a 15 000 dimoun direk e indirekteman ki travay avek sa. Li enn lekonomi an limem. Li enn lekonomi an limem. E se pou sa toultan nou dir bann artis, nou pe kontribie dan lekonomi pei la. Me zame ekout nou. E sa nana, bann lezot, se vre, bann avan, zot pa'nn ekout nou sa kantite la, fode pa, mo dir, nou kasiet pou dir. Me sa nana, li pa'nn ekout nou, plis li touy nou. Sa ki le pli grav. E pli grav ladan, fer sanblan de ekoute. Parski nou ti ena enn minis lakiltir ki ti tre zenn, mwa mo ti krwar dan li. Konbien fwa mo dir ti ena enn bann tsunami ki ti pe rod vinn tap lor li, mwa mo'nn aret sa bann tsunami la. Mo dir non, anou donn li enn ti letan, enn zenes sa. Anou pran pasians, nou gete. Wi, nou gete, nou pran pasians, parski pa kapav tou kiksoz nou trouv pa bon, pa bon, pa bon. Anou atann, nou gete, nou pran pasians, nou kolabore. Me, fran fran de dir, enn manipilater. Bruno Raya, kan ou dir mwa koumsa ki sou sa gouvernman la, lavwa bann artis pe toufe, bann linstriman pa pe kapav fonksione, me ki manier sa, hein? Ou pa gagn lasal kan ou fer demann bann konser, ou pa gagn bann sipor finansie. Ou pa gagn permi, bliye sipor finansie, parski zame nou al rod finans ar zot, nou, tou bann organizater, zame al rod finans ar zot, nou pa kas latet avek zot bann zafer finans, nou. Nou, nou program toultan, nou dir, les nou viv, les nou lib, les nou exprime, les nou mem nou organiz nou zafer. Dir nou, dan ki manier ou anvi nou organize, sa osi nou mem propoze. Dir nou, kot nou gagn drwa organize osi, sa osi nou propoze. Nanye pa bon, mem le 10, ah, pa pou kapav, polision sonor. Ah, pa pou kapav, sanz lalwa, sesi, sela. Sanz lalwa, fer enn ta ninport kwa, zis pou blok lindistri mizikal, blok bann artis, e bann artis osi, pa bliye, se bann per de fami. Kan ou blok li, ou blok so lafami, ou blok so zanfan, ou blok konplet net la. Ou blok tou dimoun la. Se enn dram, hein? Dram, dram. Dram la, mo la, mwa, mo pe dir ou ankor korek la. Wi, ou servi enn mo tre, tre for. Mo pe dir ou zenosid. Jasmine Toulouse, kan ou ekout ou koleg, biensir, zot konn zot, zot kotwaye, zot dan mem lindistri, zot travay, zot kolabore. Nou kone bann artis, zot tre solider lenn avek lot, zot tre emotif osi, zot exprim zot boukou. Eski ou dakor avek le konsta de lartis Bruno Raya? E le mo est très fort, hein, zenosid. Eski ou pou partaz sa lavi la? Tre for. Alor, toudabor, mwa, mo ti anvi dir ki nou bann artis ki nou travay dan domenn mizikal e ki la nou prezan pou dir ki nou dakor avek sanzman e nou pou dir kifer, me ki nou pa reprezant lavwa de tou bann artis. Sa mo ti tenir a dir, parski ena petet bann artis ki pou dir, be, bann la pe koze, me pa forseman pe koz pou mwa. Me se vre ki avek Bruno, nou dan enn bann konba ki nou konn realite bann artis. Donk, nou pe amenn enn konba depi mari lontan, e ki se vre ki sa dernie 5 an la, sa a ete vreman, vreman tre difisil pou bann artis. Kan nou pe koz lamizik, taler la ou pe dir lamizik ki kas bann baryer, e mwa, antan ki travayer sosial, toultan mo pou ena bann mo inpe poetik. Mo pou dir ki lamizik, dan enn mond strese, dan enn Moris kot dimoun strese par rapor a tou bann problem de lavi, ki se swa le kou de lavi, ladrog, tou bann zafer ki pe pase dan nou pei, ki bann artis ena enn gran rol a zwe. Lamizik ena enn rol primordial dan lavi bann dimoun, ki li enn terapi, ki li permet dimoun la li evade, ki nou bann artis, kan nou poz nou linspirasion lor enn papie, nou pe rakont lavi enn kikenn, ki sa dimoun la li pe retrouv li ladan, e ki kan li pe sonbre, evantielman, li dir, "E, mo res for, mo manz ar li." Se enn akonpagnman. Se pa selman di jalsa, di entertainment. Wi, wi. Alor, si bann dimoun konpran a ki pwin se inportan sa metie ki nou fer la, be, zot pa pou tret bann artis koumsa. Kareman, se enn gro mank de respe anver bann artis, seki pe pase se dernie zane. Ou trouv bann artis internasional vinn dan pei, pa fer konser, ou? Wi. Kot ou'nn trouv sa? Mwa, mo'nn deza organiz enn, pa boukou, hein, anou dir de trwa tipti, me enn. Sa kalite piwet nou fer pou al rod tou sa bann permi, engineering, tou, tou, tou sa bann permi la, pou dernie ler, apre kelke zour, zot dir twa, ayo, pankor gagn enn ladan. Savedir to bizin res sispandi a zot lalev. E mwa, mo pou fini par dir ki gouvernman ki ti la la, parski la ena disolision, e nou ena eleksion ki pe vini la, hein. Gouvernman ki ti la, se ti enn gouvernman ki pena konsiderasion pou bann artis, ki li pa mem anvi kone sa bann dimoun la, be zot ena fami, kouma pou nou dir, zot ena enn lakaz pou zot roule. Kan enn konser pe fer, be se bann per de fami, bann mer de fami ki pe travay, ki pe kapav amenn enn bouse manze dan zot lakaz. Sirtou ki enn artis, li demann boukou sakrifis pou prodwir enn album, e defwa, enn dimoun pou li gagn linspirasion, otan ki mo konpran, mo konn enn de artis. Ena boukou depans, bann dimoun, zot trouv le prodwi finish, zot gagn zoli sante la, me deryer sa, ena linspirasion, ena kit to fami, rant lakaz tar, ena pa trouv to fami, ena al studio, ena finansie, ena ta travay avan ki nou gagn Sirtou osi nou dan enn sosiete patriarkal, li pa fasil pou bann artis madam pou zot exprim zot, malgre tou sa, zot fer bann zefor. Malgre tou sa, nou fer bann zefor. Me mo krwar bann zefor bizin et salie, parski bann artis, se enn bann dimoun debrouyar. Se kouma Bruno inn dir, nou pa vinn demann lasarite pou nou fer, nou travay, nou ena enn talan, nou ena laniak, parski normalman nou bann artis, nou bien tenas, nou enn bann dimoun ki manz ar li, kwa. E nou atann an retour di respe e ki donn nou loportinite fer nou travay. Apre, permet mwa razout enn ti zafer ladan. E pa bliye ki dan pei la, nou konn inport preske tou kiksoz nou inporte. Nou amenn tou kiksoz sorti lot kote vini mem. Me nou artis, matier premier la nou mem, matier griz la nou. 75 % ou plis seki nou konsome. Seki gouvernman bizin inporte. Nou konsome. Me nou artis, nou mem, nou, kouma dir koze, matier premier la, se nou mem. E ena enn mank de konsiderasion pou bann dimoun ki ena otan talan. Se vre ki souvan, nou dir, ah, enn ti group dimoun sa. Ok? Zot ena bann revandikasion, bann propozision, be enn ti group dimoun sa, be les zot koze. Sa ti group dimoun la, la, li ena enn linflians lor sa popilasion la. Bien sir, pou fer ledikasion sivik, pou tou sa la atraver bann morso. Alor, linportans, zisteman, se donn valer a bann artis e rekonet ki zot kontribie non selman finansierman dan nou pei, me ki zot kontribie de diferan manier pou ki lapopilasion santi zot bien dan diferan manier. Toutafe, toutafe. Bruno Raya, kan nou ekout enn tablo tre, tre sonb, nou kapav dir koumsa, nou trouve violon pa pe akorde di de kote, mo le dir, dan lapolitik kiltirel la. A votre avis, ou finn dir bann mo tre for, zenosid, me sirtou, ou dir ki zame artis inn soufer kantite inn soufer sou sa rezim la. Dapre ou, ki rezon deryer? Ena enn mank de respe, li kler, me ki lintere enn gouvernman kapav ena pou touf lavwa bann artis koumsa? Avan ki mo reponn sa kestion la, li bon ki mo koriz enn ti zafer. Mwa avek Jasmine, nou violon, li akorde, hein, li akord tre bien. Wi, sof sakenn ena so fason de explike, de dir bann zafer, parski mwa, mo dir bann zafer tre for mem, parski li koumsa, manier mo trouv bann zafer. E mo dakor, manier to dir bann zafer la. Me nou violon, li akorde, li. Super. Parski li bon ki nou met sa kler. Parski akoz kifer mo dir sa, parski nou dan tou konba ki Jean-Jacques Arjoon, Bruno Raya, inn amene, Jasmine Toulouse inn toultan prezan. E sertin bann depite ki pou poz kandida, mem ki so Rezistans Alternativ, mem ki so Nouvo Demokrat, bann la osi, souvan vinn dan nou bann manifestasion ki nou fer. E Jasmine, seki mo apresie osi, nou extra kontan ki li form parti dan nou asosiasion antan ki enn manm, li ACM. Wi. Wi. Me selman la, zordi, nou pa la o non de ACM. Nou la o non de, nou pe koz antan ki artis individi e osi personel. E pa bliye osi ki, kan nou koz artis, artis, se pa zis mizikal, li tou, li larz, sof ki sinematografi. Vwala, li tre larz sa. E sof ki mwa, mo pa pou koz dan plas bann la, mo pou koz kiksoz ki konsern mwa e ki, wi, ki pli alez. Pou revinn a ou kestion, ki anpes sa? Me souvan, mwa osi, mo poz sa lakestion. Mo poz mwa lakestion, mo dir, me ki problem ena? Kifer pa le ekout nou? Kifer pe blok nou? E pourtan, kan nou get lor plan internasional, pa bizin al lwin, ann al La Réunion, ann nou dir Lafrans, korek? Get lakiltir laba, kouma valorize, kouma zot investi dan lakiltir, korek? E kouma zot donn koudme bann artis. Me Moris, vwala, pran lexanp lor sa bann zafer la. Me mwa osi, mo poz mwa lakestion, ki anpes sa? Eski enn problem etnisite ki rant an ze, ki mo pa le krwar, mo pa anvi krwar, parski mo tre morisianis, dan mo mesaz, dan mo laksion, zame mo'nn lager zis pou enn sel kominote, mo'nn lager pou Morisien. Me selman, kan sa vinn koumsa, li intrig mwa. La kominote de artis, dan so lansanb, li pe soufer. Tou dimoun pe soufer, pliz ou mwin. Tou artis, tou dimoun pe soufer, me selman, fode pa nou vol lafas, fode pa nou per osi pou dir ki, kanmem, e dan Moris, defwa, sa zistwar ki apel kominal la, ki li touy bann bienfe. Korek? Akoz, pou X rezon, tel kominote ki pli boukou fer sa, alor nou pa pran sa kont. Li enn realite, li, hein? Defwa nou per pou koz li. Mwa, zordi, mo pa per pou koz nanye, parski Lasanble inn disoud, biento eleksion zeneral, alor mo santi mwa lib, mo santi mwa fini libere avan pei la pou libere le 10. Me mo pou azout la pou dir ki bann artis, me se bann dimoun ki pronn linite nasional. Exact. Ke se swa dan nou bann morso, me ki osi, dan sa kestion ki to poze, ki petet ki anpes sa, mwa, mo kapav fer enn konsta ki de plis an plis, lor bann 10 an, 10 dernie zane ki nou pe vini, ena enn problem lor liberte d'expression dan pei. Alor, si nou koz liberte d'expression dan pei ki menase, li normal ki bann artis, be, zot pou menase, parski se bann dimoun ki voice out tou bann problem e tou bann bienfe. Se osi bann fezer d'opinion, kelke par. Ki fezer d'opinion. Ki emansip bann dimoun, lazenes. E si ou pa pou anvi sa bann dimoun la voice out, be, ou pou anvi touf zot, anpes zot respire, anpes zot travay, koumsa ou afebli zot, parski se enn lafors. E se pou sa ki mo pe dir ki nou bizin enn konsiderasion pou bann artis, parski se enn lafors deryer. Nou pou rapel osi. Apre, sorry, mo koup ou. Apre, mo ena linpresion ki zot pa kontan mem trouv nou ansam. Kan mo dir nou, avek tou le kominote ansam. Parski nou, dan nou bann konba artistik ki nou fer, nou lager pou tou le zartis, nou pa get ras, nou pa get kouler, nou pa get relizion, nou pa get tou sa bann zafer la. Nou lager pou tou dimoun parey. Parski nou konba li fondamantal. Kan nou pe lager, nou pe lager pou ki lalwa sanze, li pa sanz zis pou Bruno Raya, li sanz pou Ashwin, li sanz pou Aslam, li sanz pou tel misie, tel par isi, tel par la. Li sanz pou zot tou li. Korek? Sa ki nou konba. E se pou sa ki nou pou enn sanzman, parski seki ti la la, inn toultan fer nou aval koulev, inn toultan, kouma dir, fer nou krwar, fer bann lefe danons. E dan sa lefe danons la, ena bann sertin artis ki ti dan parlman, ki'nn tap latab, korek, pou sa bann lefe danons ki'nn fer nou dimal la. Me li tris. E enn kiksoz tre inportan ki zot toulede inn dir, Jasmine Toulouse e osi Bruno Raya, e lamotivasion deryer. Nou pou rapel dan lezane 60, 70, 80, pandan lezane de brez, petet enn tipe 60, 70, nou rapel, finn ena boukou bann represion enn tipe anver bann artis angaze, nou kone, nou pe koz enpe bann group Lakouk Pistas, lot, lot, et cetera. Nou rapel osi, mo ena enn panse spesial la pou Philippe Desmayen, ki'nn deza pas lor plato Rising Ocean. Nou kone kouma li finn gagn bann issues dan lepase avek le gouvernman ki o pouvwar, parski lamizik, lar, lakiltir, li ena sa eleman emansipater pou permet enn sosiete reflesi. E sirtou zordi, Jasmine Toulouse e osi Bruno Raya, kan nou get ladrog, fleo ladrog, sa lanpler li pe pran, kouma li pe fini lazenes la, e nou kone bann artis, zot pas boukou bann mesaz atraver lar e lakiltir. Wi. Eski li kapav, kelkepar, enn eleman pou blok petet enn popilasion pou Me mwa, mo pou dir, be, se enn mank a gagne pou lapopilasion, ki enn artis pa kapav sansibiliz lapopilasion, parski sa, anou dir artistikman parlan, kan ou desid pou sant bann morso angaze, ou oblize, parski ena bann artis ki pou fer bann diferan stil lamizik avek bann diferan text. Kan to swazir antan ki artis pou amenn bann size ki inportan pou lasosiete, se enn swa, li vinn enn vokasion. E enn artis, mo panse pou li, kan li santi ki se inportan pou fer li, li fer li. E la, kot nou'nn arive de plis an plis, kan nou pe koz ladrog, ke se swa le spor, alon dir ki sak fwa, kan ena pou penalize, se bann artis, se le kote sportif ki penalize. Pli souvan, zot et sakrifie. E se de kiksoz ki kapav tini nou bann zenn pou anpes zot al ver ladrog. E mo'nn gagn loportinite pandan, zisteman, bann letan pas dan bann sant kot mo trouv bann sant ferme, kot mo trouv pena aktivite dan bann landrwa. Alor, kan nou poz nou kestion, kifer otan zenn azordi dan ladrog, zot izaze de drog? Ena plizier fakter. Ena mank daktivite, ena lestres, ena nou enn pei strese. Ena lalwazivte ki e vreman la mère de tous les vices, kouma nou dir. Parski si enn zenn li rien a fer, li pa okipe. Kou de lavi ogmante, e gagn presion, zanfan la bizin aret lekol, gagn bann traka. Aster, zenn zanfan gagn traka. Wi, wi, toutafe. Zenn zanfan gagn traka, zot pankor mem vinn adilt. Alor, se vre ki nou Lil Moris inn sanze. Si nou bizin donn enn freser a sa pei la. Si bann dimoun, zot pe get mwa, zot ankor pe doute, be mwa, mo anvi fer zot konpran ki sa konba la, la, nou bizin gagn sa konba la pou nou bann zanfan, pou nou pei, pou lavenir Lil Moris. Sirtou ki nou kone, Jasmine Toulouse e osi Bruno Raya, kan nou get nou sistem edikatif, nou pa kapav sorti de la. Nou dan enn model, nou kone toultan ki dimoun al lekol, li, kouma dir, dan enn konpetision, zordi finn ena le linear schooling, me nou ti toultan expect ki pou ena enn lapros olistik, kot dan bann lekol, dan bann curriculum, kapav introdwir lamizik, permet enn zanfan ki ena enn talan emansipe, pou ki enn zour li kapav vinn enn artis. Wi, nou rekile lor sa pwin la. Definitivman, e toultan nou dir sa, toultan nou dir, kan avek tou, nou ena tandans pou get zis kote akademik, akademik, literatir, sesi, sela. Me nou pa get osi bann talan ki bann lezot zanfan ki pa pe kapav forseman, e kouma dir koze, klase dan so kote akademik, me selman li ena enn zafer ine dan li, ki apel lar, ki li football, li kapav eksele, ou lamizik, ou fabrikasion, whatever, mo pa kone, me sa bann zafer la. Bann zafer artizanal. Ki nou fer pou nou detekte sa bann zafer la? Nou pa pe fer nanye. Bizin koumans met li, bizin koumans met an plas. E mwa, sorry, to kontigne, ale. Dakor. Mo pou azoute parski kifer, mo konpran sa, antan ki mo sorti dan enn site, parey kouma Bruno sorti dan enn site. Kan nou koz kote ledikasion, nou vinn dir lekol ZEP. Ok? Wi. Bann zanfan a difikilte, ki viv dan bann milie difisil, vilnerab, et cetera. Toultan, mo trouv bann fay, deza nou pa met lar dan lekol, me osi pena bann dimoun ki forme, ki konpran sa bann zanfan la. E kan Bruno dir ki a enn moman done, petet akademikman parlan, li pa ti ankor pare. Mo pran lexanp lor momem, mo al fer bann etid tersier a laz de 28 an. Wi. E la ankor, mo fer enn sertifika liniversite. Savedir, zafer la pa deroul boner, sa. Wi, wi. Me a enn moman done, nou pe met enn baryer, Form 3, to eswe, to eswe, to sorti dan kirsis skoler. Savedir, nou fini bar sans lavi sa zanfan la. Tousala, li mari inportan. Toutafe. Savedir, fini fer li konpran, be, a laz la, la, be, twa, to pa vo nanye, me ki mesaz nou pe avoy nou bann zenn? Nou bizin reflesi, parski tou dimoun pena mem lavi, tou dimoun pena mem sitiasion, ena bann lot ki pou eksele dan lespor, ena bann dimoun selon zot milie, zot pou eksele dan lamizik, e se enn manier pou zot voice out zot bann santiman, zot bann difikilte, pou ki zot kapav resi avanse dan zot lavi. Pou lavar veki, mo pe dir sa la. Tou dimoun bizin tou dimoun. Apre, pa bliye, enn pep san kiltir, kouma dir, enn zarb san rasinn. Waw. Wi. Li kouma dir, enn bato san gouvernay, san kapitenn. Wi. Li kouma dir, enn bis ki pena volan. Me lerla mem ki pei la, li pou crash. Parski Jasmine inn enn zafer taler la ki mari inportan, lwazir. Wi. Lwazir. Nou mank sa krielman, hein. Moris, lwazir pou lemoman, se ladrog. Ladrog. Lwazir, se ladrog pou lemoman. Wi. 24 Sintetik. 7, ou gagn ladrog sintetik. Hard drog, mo pe koze. Mo presize pou dir, ladrog dir. Se sa. Parski zordi zour, enn dimoun, li anvi gagn ladrog, ou anvi gagn ladrog la, mo fer ou gagn ladrog, nou sorti, nou al kot ninport ki plas, sa nou gagn ladrog la. Wi. Korek? Me enn ti lil kouma Moris koumsa, li tris. Parski ena bann lezot zafer ki mie. Nou bann talan zordi zour, nou bann talan mem ki nou ena dan nou pei, mem bann ansien glwar ki'nn fer fierte nou pei, ki li tris zordi, sertin kan nou get zot sitiasion, kouma zot inn anpire. Me defwa, li fasil nou kritik li, nou dir koumsa, e wi, li ti fek enn sanpion, par exanp, dan atletis, li ti fek enn sanpion, nou pil lor piti la, li fasil, me Ki'nn pase dan so lavi. Ki'nn pase. Pa konn so kondision sosial. E nou mem pa gete kouma li'nn vinn enn viktim. Wi. Ou kone, ena, mo zis fer enn ti parantez, nou rapel bien, par exanp, Bruno Julie, ki'nn fer nou pei briye, meday bronz aux Jeux Olympiques. Me apre, kouma dir, li abandone. Ena boukou bann artis, bann atlet, mo pe dir, mem Stéphane Butler. Artis osi, abandone. Bann artis, nou pran, ena boukou artis koumsa ki'nn fer nou pei briye. Wi, wi. Mo ti anvi la ki pou ladiskision li tre, tre interesan. Nou ena osi bann institision ou bann kad regilater sipoze ede, ena bann, nou pran MASA, par exanp. Eski MASA, kot li'nn arive zordi, parski mwa, mo pena lakonpetans pou konpran so fonksionnman bien e ki li pe fer. Ki zot komanter lor MASA? Eski li soutenir bann artis, travay la pe fer? Jasmine, MASA, apre nou ekout Bruno. MASA, a enn moman done, ti dirize par bann artis, bien sir. E a enn moman done, ou kone, anou dir depi nou pe vini mem la, ena enn tandans pou akapar partou, pou kontrol tou baz, et cetera. Donk, mo gagn linpresion, parski ena bann nomine politik osi, wi, ki alatet de bann institision koumsa. Mwa, mo panse li bizin net. Li bizin net, li bizin pa forseman bann nomine politik, ena bann lintere ou ki pou vey vreman a nou, nou lintere, a nou bann artis. Ok. Li bizin ouver, kouma dir, a sa nivo la, kouma dir, ou le dir mwa. Wi, li bizin donn lasans, so lindepandans, so otonomi pou li fonksione. Voilà. Pou ki, mo krwar ena sis ou set manm ki sieze lor la MASA, wi, ki du minister. Ah wi, sa, me se deza boukou, sa. Me li deza enn problem. Li boukou, li boukou ki bann artis. Li pli boukou ki bann artis. Konpran le domenn. Wi, ou kone, ena lasansibilite. MASA ena boukou problem. Li ena mari boukou problem. Si bizin koz lor MASA, ena boukou problem net. Selman mo deza lor board la, hein. Me selman mo ti ena sans kan mo ti lor sa board la, ti ena bann bon fonksioner. Ou konpran la ki mo pe dir ou, ti ena bann bon fonksioner ki ti dakor avek nou bann ideolozi ki nou pe amene. Kan ou ena bann bon fonksioner, zafer la, li kapav bouze, li kapav fonksione, li kapav deroule li. Alepok, ti ena Misie Gérard Louise, ki ti direkter, ki'nn sispann ziska zordi, mo krwar inn fini gagn plis ki 10 an, ki sispann e ki gagn lapey kanmem. Ou kone, zordi zour, hein? Sanse, li. Wi. Wi, be kan ou sispann, ou pou gagn, mo krwar, 90 poursan ou lapey, be mari ni sa, net, mari serye. Ou pe konpran la? Me mwa, zordi zour, mo pa pou tro pwint ledwa lor board de la MASA, parski mwa, mo dir, mo deza lor la, parski bann artis la, zot an minorite, deza. Ok. Korek? Dakor. Me bizin liber li. Mo panse la MASA inn ariv ler pou vinn otonom. Ou konpran? Savedir, liber li. Bizin rod bann stratezi ki korek. E nou gete, par exanp, SACEM, kouma li fonksione, ki parti ki korek, ki nou kapav pran e nou adapte li lokal. Korek? Bizin liber li. Parski MASA li bizin aligne li. Zordi nou ariv 2024, MASA li pa aligne. Be, ar seki pe pase zordi, CD mem nepli marse. CD pa vande zordi, zordi bann zafer lor bann platform digital. Wi. Korek? Me MASA li bizin aligne li. Viv avek so letan. Li bizin viv avek so letan, li bizin kone kouma li kontign protez tou mo bann drwa. Mo bann lintere. Mo bann lintere, tou mo bann drwa doter e mem konpoziter, tousala. Parski li bon ki nou koz enn ti bout lor MASA la, me pa bliye ki dan lindistri mizikal, li ena tou enn, enn letaz, ena plizier sekter, sa. Wi, plizier sekter. Bon, mwa, nou pe koz kote sekter mizikal, me nou ena osi bann lezot sekter, kouma taler la, Jasmine inn dir vit fer lor la, ena bann osi editer, ena bann investiser, bann prodikter, direkter, wi. Wi, ena tousala dan lindistri mizikal. Me, ou pe koz institision. Me sorry pou dir, la MASA zordi zour, si li pa fonksione, pou mwa, lafot, se Minister des Arts et de Patrimoine Culturel ki pe detrir nou patrimwann. Nou patrimwann, li pe detrir par sa institision la mem. Get sa institision la ki linn fer la, dernieman la, la. Swadizan, anou koz koumsa, swadizan, pou fer National Art Fund. Mo'nn tann sa, wi. E nou mem ti demann sa. Wi. Korek? Nou ti dir enn National Art Fund. Kifer nou demann sa? Parski nou ena linpresion ki isi, kan nou koz lakiltir, nou res bloke lor seki nou apel lakiltir relizion, ki mo pa kont, hein. Wi. Mo respekte bann relizion, mwa. Me nou, nou dir, be zisteman, si lakiltir, minister lakiltir, li okipe avek zis pou okip bann zafer relizion, sa ki so priorite, be donn bann relizion minister la, pena okenn problem pou nou. Donn zot sa. Wi. Koumsa, zot gagn plis letan pou okip Eid, Diwali, Pak, Lanwel, Kavedi, fet sinwa, fet Marathi, fet sesi, fet sela. Okontrer, zot gagn plis letan ankor. Lerla, nou ki nou ti pe dir, zisteman, fer enn National Art Fund e met tou bann reprezantan de sak, wi, Art Council. Met tou bann reprezantan lor la, konpran la, bann la, MSM, bizin dir li koumsa, mo presize pou dir li, MSM, par Avinash Teeluck, nepli Onorab aster, bizin apel li Avinash Teeluck mem la. Minis sortan. Wi, minis sortan. Pa de Onorab. Avinash Teeluck. Korek? Me ki linn fer? Li fer zis bann lefe danons avek fer, kouma dir koze, li anonse fer, li fer zorey gagn bon, koumsa nou dir sa. Korek? Linn fer enn National Art Council, korek? Me minister ki deside kisannla ki pou asiz ladan. Savedir, li dir, mo met Jasmine Toudouze, mo met intel, mo met intel, mo met intel ladan. Bann dimoun ki mo kontan. Wi, wi. Bann dimoun ki mo kontan. Ki pa pou kont mwa. E kouma Jasmine Toudouze kont, kont. Wi. Kont li. Nepli kontan li. Jasmine Toudouze, deor lor board la li. Wi, wi, wi. Me pa sa ki nou anvi. Wi. It's adapt or perish, kouma nou dir. Wi, sak sekter, nou, nou deside, par exanp, nou, enn asosiasion oter, konpoziter, apel AACM. Be nou, nou ava vote ant nou, nou dir kisannla ki nou pou avoye, ki de reprezantan nou kapav avoye laba. Wi. Bann mizisien fer parey, bann organizater fer parey, bann pint fer parey, bann skiltir fer parey, sakenn. Me ankor enn fwa, sa zafer ki anvi kontrol partou. Exact. Anvi ena kontrol toultan partou, e se koumsa ki bann zafer pas koumsa. E lerla, bann zafer la pa fonksione. Aster dan minister des Arts et de la Culture, ena sertin ofisie ki tre profesionel, sapo, parski mwa mem mo'nn deza travay avek zot, ki mari korek, parski li pou fo de dir ki laba, personn pa konpran nanye. Li fo. Se pa serye de dir sa. Ena lakonpetans, ena enn bann zenn laba ki kapav, kouma dir, deliver the good, fer bann zafer ki serye. Me, touzour, nou ena enn bann swadizan sef, zot ki pa konpran nanye. Bon, sertin de sa bann sef la, sirtou bann ansien ki ti la la, petet la ena bann nouvo sef, mo trouve dan minister Kiltir, mo trouve sertin bann ti nouvo sef ki'nn rantre, mo gagn ti lespwar pou pei la. Konpran? Me bann ansien ki ti la la, sorry, me toultan zot mem inn blok partou, zot blok bann zafer, zot anpes bann zafer evolie. Konpran la? E minis la, li, pou li, kouma dir, pli bon pou li ki kan sa deroul koumsa, savedir, li korek, li. Wi, parski se lavi dous. Li pe roule, li pe roule, gagn so lapey tou le mwa. Pa dous ditou pou nou. Pou nou, se pa dous. Zisteman, hein, se toutafe lekontrer, seki nou kapav dir. E mo santi ki Jasmine Toudouze e Bruno Raya inn donn sifizaman eleman enn tipe lor, finn fer enn konsta du gouvernman sortan, du minis, so bilan, le minister e tou bann institision ki, mo dir, enn zanr dakaparman, si nou kapav dir, ki pe anpes bann artis viv de zot lar, pe anpes zot epanwir, bann fasilite nou trouve pou fer bann konser, ena enn gro problem a sa nivo la. La, nou pou abord lakestion de sa transformasion ki neseser, sa sanzman ki neseser la, parski zot artis, zot konpran sa lemond la, zot enn tipe le portparol. Biensir, zot pa pe reprezant tou zordi, pa tou bann profesionel, le domenn ki zot metrize, e Jasmine Toudouze, ou osi, ou dan lapolitik, donk ou kone kouma pou fer sa artikilasion la. Donk, konkretman, dan enn prosin gouvernman, Lalians di Sanzman, si pe vini avek bann sanzman, konkretman, zot ki bann sanzman fondamantal ki zot santi ki nou pou bizin pou nou kapav travers sa bann etap la, pou ki enn artis li kapav santi li mie dan so lapo? Alor, deza, li bon a savoir ki enn group dartis, lasosiasion, be, ACM, finn pran linisiativ zwenn plizier parti politik. Donk, ke se swa osi bann parti ki dan Lalians di Sanzman. Donk, finn gagn rankont ek bann parti la, nou finn fer konn nou bann doleans e ki nou fer bann propozision. Parski, anou dir osi ki lartis, li vini, li pa zis koze, dir, "Wi, sa pa bon, sa pa bon." Li aport so bann solision ki kapav amelior so sitiasion. Donk, finn ena plizier bann propozision ki nou, nou trouve ki li realizab e ki nou pa konpran kifer Ce n'est pas la mer à boire, kouma nou dir. Ce n'est pas la mer à boire. Donk, nou demann a se ki nou gagn fasilite pou gagn permi pou fer bann konser, one stop shop, ou dan enn lot manier, petet zot kapav dir dan enn lot manier, me ki li fasilit nou lavi pou gagn permi pou fer enn konser, ki nou gagn plas pou fer enn konser. Kan souvan, ou tann dir, get mem, mo pran lexanp de Côte d'Or. A enn moman done, ti pe dir, wi, bann artis al fer konser Côte d'Or. Ariv enn moman, sak fwa ki bann artis la pe fer konser, hein, desibel, nwizans sonor. Wi. Me pe al Côte d'Or osi, finalman, problem sonor. Me plas, sipozeman enn pe lwin. Li retire. Me pou dir ou ki a ki pwin pa pe fasilit nou lavi ditou. Donk, a sa nivo la, ou le dir, bizin bann lespas, kouma dir, enn alezi tou bann lourder administratif ki ena, bann zafer papie, lapolis. Deza, wi, ena tousala. Me deza, bizin gagn bann dimoun a latet di pei ki respekte sa travay la, ki pou anvi fer sa sanzman la. Wi. Parski si ou ena enn mank de volonte lor zafer la, zafer la pa pou fer li. Tout à fait. Donk, sa dabor. Ok. Donk, Bruno Raya, lide d'enn one-stop shop kot ena enn fasilite, kot pe kapav, sirtou ki zordi nou kone nou a ler nimerik, nou kone tou kiksoz li dizitalize, me kitfwa enn artis, enn group dartis, be, zot kapav fer bann zafer par la dizitalizasion, zot fer bann aplikasion, nou ankor pe vire tourne. Exact. Me, ofet, kouma Jasmine inn dir, avan nou fer enn pelerinaz, kouma dir, nou al avek tou le parti politik ki existe dan Moris, hein, kouma dir, tou, se tou, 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 extra-parlimanter, mem parti tradisionel, nou al zwenn zot, par expre, e pou nou kapav. Atann, kestion, eski ti zwenn osi, ti resi zwenn avek le gouvernman ki ti an plas? Non, non, non. Pa zwenn. Non, mo ti pe vinn lor la mem. Mo pe vinn lor la, la. Mo pe vinn dir ki nou zwenn avek tou, zot tou, pou nou kapav explik zot seki nou pe anvi. Sof avek gouvernman la ki nou pa'nn resi zwenn. Savedir zis anvi. E avek li osi nou ti pe anvi zwenn. Me selman nou kone li pa pou zwenn nou. Parski li mem inn fer nou dimal. Li mem ki'nn blok nou, li mem tou. Zot, zot anvi fer bann zafer selon zot, dan zot manier, mo pa kone, bann dimoun avek zot ki pe konsey zot. Par exanp, zot, minis la toultan pe vinn tap lestoma, one stop shop, one stop shop, selman so one stop shop, two stop shop, sa li, mo pa kone, se pa li pe kone ki li pe dir. So one stop shop, se zis enn diskour, kouma dir. Parski li pa kone ki ete sa. Li dir koumsa ki li pou kapav regroup tou bann minister la, par isi, par la, savedir, sa, tou sa bann permi ki nou pe bizin al rode la, li kapav regroup li dan enn sel plas, me selman, apre, nou bizin al get lapolis laba. Me li vinn two stop shop, pa sa ki nou pe rode nou. Nou anvi li parey kouma internasional li deroule. Parski internasional, se pa lapolis ki pran desizion pou donn ou permi pou fer konser oubien pa fer. Se pa lapolis sa. Ena bann institision ki la, ki li ki pran sa desizion la, li met lapolis okouran, lapolis vini. Ou konpran? Me se pa lapolis ki pran desizion. Moris, se lekontrer. Lapli e lebotan, se lapolis. Si li pa gagn ou, li pa donn ou permi. Si li gagn ou, li donn ou permi. Ou konpran la? Me li pa normal. Savedir, minis sortan, pou li, so one stop shop, ti two stop shop li. Me nou, seki nou vinn fer, bann seki aspire pou vinn ou pou pran gouvernman, nou, akoz sa ki nou profite pou nou zwenn avek zot tou, pou nou dir zot seki nou pe anvi. Nepli lamod sa pou vinn dir nou ki zot, zot anvi de nou oubien ki pou fer pou nou. Non, nahi, pa pou kapav. Korek? Non, pa pou kapav. Sa koumsa la, non. Ki so Lalians Sanzman, ki so extra-parlimanter, dan sa bataz la, gaspiyaz. Les tonbe. Ou konpran la? Mem Jasmine Toulouse, mo koleg, mo partner artistik, mem li dan tel parti, li konn tre bien nou stand lor sa. Nou radikal lor sa zafer la. Nou anvi ki, kan pe fer bann zafer, fer li bien pou enn fwa pou tout, pou sirtou bann zenerasion avenir. Met bann lalwa ki pou met bann artis la an sekirite, enn fwa pou tout. Kre bann lespas kot artis la pou epanwir enn fwa pou tout. Savedir pou tou artis mo pe koze la, hein. Wi. Kre bann lespas. Get la, la, par exanp. Gouvernman MSM inn pas letan a dir, zot pou fer, pou konstrir, pli tar, atann ou gete. Nou pou trouve. Toultan pe pou, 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 ziska gagn tali pou. Pa kas latet. Korek? Kan fer enn sante tou la. Definitivman. Me avek sa bann ki nou'nn al zwenn la, nou'nn fer zot konpran ki ena enn irzans. MSM inn blok nou, inn anpes nou viv, inn anpes nou organiz konser. Zot ki pe vini la, mo espere zot pou dir nou, atann pou al konstrir pou sesi, sela, sa pe pran letan, 1 an, 2 an, 3 an pase, ziska lot eleksion vini, li ankor pe fer mem. Non, nou, nou'nn dir dan lirzans la, silvouple, dan lirzans, donn nou enn plas, dir, gete zot mem, ki plas zot kapav donn nou, ki nou kapav fer nou konser, organiz nou bann levennman, ziska zot al konstrir enn lot landrwa ou enn lot plas. Ou konpran la? Me mo kontan avek Jean-Jacques Arjoon e bann lezot artis osi ti la. Kan nou fer sa pelerinaz la, partou kot nou pase, sete pozitif. Ena plas ki bann inn dir sa pa'nn tom dan zorey bann sourd. Wi. Mo extra kontan. Ou konpran? Kot li, kote MMM, kote Travayis, kote Nouvo Demokrat, kote Rezistans Alternativ, zot tou nou'nn zwenn, e mem ki so Reform Party, ki so Linion Moris, so An Avan Moris, e so One Moris, e Mouvman Bruno Lorette, e tou lezot. Nou'nn zwenn zot tou pou nou kapav explik zot tou seki nou pe bizin e seki nou pe bizin e seki nou pe rode. E non, an vre, non, seki nou ti pe dimande, ofet, se enn vre volonte politik pou sanz bann zafer e enn vre politik kiltirel. Savedir bann zafer ki met an plas, ki bien, ki kare, ki korek, ki rann servis pou 10, 15, 20 an, 50 an, 60 an. Wi, wi. An term de enn kiksoz tre inportan ki ou'nn aborde la, Bruno Raya, mo ti pou demann Jasmine Toulouse rebondir lor la, an term de politik kiltirel, tou enn striktir ki kapav met an plas. Kouma dir, le stati d'enn artis, kitfwa, bizin rekonet li, bizin amann bann lalwa, par exanp, di travay, a mon avi, o nivo de Employment Relations Act. Se enn de bann priorite, se enn de bann priorite pou ki lartis osi, li kapav epanouir. Donk deza, met sa sir le tapi, dres sa zafer la, li pou dres inpe sitiasion bann artis, se rekonet lartis. Wi. E taler la, mo pe ekout Bruno koze, se vre ki bizin enn, kouma pou dir sa, enn volonte pou fer lesoz. E se vre ki bizin, tou bann proze ki nou fer, nou bizin koumans pran sa lapros ki dimoun ki pe vinn ver ou, pe rod ou ed ou pe solisit enn zafer, me li deza kone ki li bizin. Donk, li dir ou, lerla, evantielman, avek ou volonte, ou vini, ou fer li. E souvan, bann dimoun inn dir, be, kifer zot pa rod permi avan, apre zot konser cancel. Deza, mwa, mo anvi explik lor la, parski li bon ki dimoun konpran kouma zafer la deroule. Aktielman, kan ou al rod enn permi, ou rod permi la. Korek, ou fini met enn dat konser, ou rod... Ki bann time frame, kouma... Atann, nou met enn dat konser. Dizon le 30 X. Wi. Ok, dan 3 mwa. Wi. Nou dir le 30 X dan 3 mwa. Pou al rod enn permi, ou bizin dir ki dat ou anvi fer sa program la. Bien sir, ou bizin aret enn dat, wi. Korek. Pa bizin aret enn dat la. Wi. Donk, ou bizin fini dir, be, 30 X, nou pou fer sa program la, pe rod enn permi pou sa. Wi. Donk, pa kapav fini rod permi, apre pou met dat. Li kler ki nou pa kapav fini rod permi, apre pou met dat. Normal, normal. Donk, ou al rod tou permi, li pran letan, ponpie, et cetera, lot, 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 vini. Kan ou prepare ou dat, avan mem ki ou ariv sa, ou pa pe bizin promot. Ou pa bizin rod ou artis ou, ou fini kal enn dat ar li, e ou pa bizin fer ou promosion, fer dimoun kone pou vann ou tike. Definitivman. Donk, pandan ki ou pe fer tousala ziska 30, ou ariv le 25, ou fini depans bann kas la ou. Wi, wi. Ou fini pe fer ou piblisite, ou fini fer ou versman ou artis ki pe vini, ou fini rezerv li, ou fini met ou bann lafis, ou fini met ou bann radio, sipa ki, ariv le zour J, ale ou mank lapolis. Ou dir, be, ou krwar ladan? Parski lapolis li bizin donn ou enn repons. Pa kapav depi 3 mwa, ou koumans enn proses, li pa donn ou enn repons. Ou vini, ale, ou mont ou podiom, ou fini pey ou sono, ou mont ou sono, ou met la. Apre, bann la dir ou pa kapav fer konser. Enn revolt sa! Se enn mank de respe sa! Seki pli tris sa, dan seki li pe dir ou la, la. Katastrofik, se revoltan sa, hein? Ah, wi, seki pli tris dan seki li pe dir la, la. Souvan defwa lapolis mem dir ou, korek sa, al delavan, pou donn twa to permi. To permi pe korek la, li pou signe laba la, korek sa. Apre, ta ariv le zour, li mem li sa dimoun ki ti pe dir ou al delavan la. Mo pa kone si pa li'nn gagn latet, oubien li'nn bizin, dernie ler ou nepli trouv li. Ou zwenn avek enn lot ofisie, li dir ou, ay la, a ou repons sa. Ou kone, mo pa kone, sa vinn depi lao. E la, tou zafer vinn depi lao, toultan depi lao. Defwa, mwa, mo get lao, me depi lao, la, sa. Ena sa zafer viv e lese viv. Wi, bann dimoun ki ena enn mision presi, parski kouma mo dir, ena osi enn terapi lamizik. Se pa bann artis, se pa bann dimoun ki pe roul lor lor. Wi, wi. Se pa bann dimoun ki, kouma dir, inn ne avek bann kouyer larzan dan labous. Selman nou ti kav roul lor lor. Me donn zot, me donn zot parski nou pa, loportinite. Si nou ti kav roul lor lor, parski 32 an karyer, mwa, kwa, mo pa ti pou kontan roul lor lor? Parski li pou, ma dir, mo pe koz manti, si mo dir, non, mo pa anvi roul lor lor. Mo ti pou kontan roul lor lor. Me nou viv dan enn pei kot ziska zordi, an 2024, pa rekonet artis la kouma enn travayer. Pa rekonet, savedir mwa labank la, mo pa gagn loan, non, mo pa gagn loan, mo pa kapav pran loan. Donk, savedir, donk, pou nou bizin, kan nou fini isi, nou fer nou bann propozision, bann artis, dan nou konsta, me nou pena nanye a perd. Kan ou get bien, on a tout perdu. La, kot nou ete, kouma nou tou nou fer nou a lide ki pa pou ena konser, ki nou pou fer repetision pou nanye, nou pou gagn enn konser, apre nou fer repetision pou nanye, ki, eski to pe kontign sante? Me pena platform, pena konser, me nou ankor bann artis dan leker. Sa ki Jasmine pe dir la, li ena rezon, bann repetision mem nepli marse aster. Parski ena enn mayon, li swiv sa. Wi, ou kone, parski dimoun dekouraze, zot dir, ou pa pou al fer repetision kan ou pena okenn plas pou zwe. Aster, studio pa travay. Kisannla pou al anrezistre dan enn studio ki pey 5500 par zour e so mixaz apar, 5500 par zour. Par zour la, kont li 8 er tan, sa pa kont 24, pa kont 24. Wi, wi. Donk, vwala. E so mixaz apar, so mixaz se 3000 a 4000 roupi par mixaz. Korek? Par mizisien ki vinn zwe lor morso la osi, li bon ki ou kone, mizisien la, avan ti pe pey 1000 roupi, aster se pa 1000 roupi sa. Aster li vinn 2000 a 3000 roupi, depan ki mizisien sa. Ou konpran? E dan enn morso, labaz, ou bizin sink mizisien. Zis baz sa, san get bann ti fler, bann sesi, bann adisionel. Korek? Al konpran, se enn morso komie koute. Enn morso zordi zour avek pou anrezistre li dan studio, e so mixaz, avek tou so bann zafer, parski mo fek fer enn single la, korek? San videoclip, san nanye la, zis morso la, ki pe sorti dayer, dan 2 zour. Morso la, li kout mwa 60 000 roupi. 60 000 roupi pou prodwir li. Enn. Enn morso. Enn morso. Li kout 60 000 roupi. Korek? Aster san pey santer la, la. Wi. Sa 60 000 ki mo pe dir ou la. San fer videoclip. Mo pe dir ou la, zis bann, kouma dir, pou poz baz. À la fin de la journée, Bruno et Jasmine Toulouse, e enn album, komie li koute? 500 000? Me wi, plis mem. Kouma dir, ou pe aste enn loto zordi zour, ou fer enn album. Apar, wi, ou al fer enn ti album, wi, enn single, ti baz dan ou lasam mem avek bann ti plugin ki ou ena, bann ti montaz, avek bann ti zafer ki ou ena. La osi, tan mo pe dir ou, bann ti, ti zafer ki nou pe koze la, la. Li pou ariv ou kanmem enn 200 000 roupi, 150 000, 200 000. Wi, li touzour tre koute. Donk, ena boukou de sakrifis ki bann artis fer. Ena boukou de depans. Kouma dir ke nou kontan seki nou fer. Nou ena enn talan, nou kontan pou partaze avek lepiblik. E li bon ki zordi nou pe kapav osi partaze kouma nou amenn sa talan la. E kouma nou arive fer zot plezir, kouma nou arive fer zot kontan kan nou lor lasenn, kouma nou arive fer zot evade kan zot ekout nou lamizik. Eski zot pa santi osi ki bizin enn desantralizasion de bann, anfin, bann servis de bann striktir? Nou pran par exanp, nou ena nou bann minisipalite, nou ena bann batiman, nou ena bann lespas. Si nou get zordi, teat Port Louis, nou pa tro kone ki pe arive, Plaza, nou kone enn gro deba, vire tourne, renovasion, et cetera. Mo rapel, a enn moman done, sou rezim MMM, ki ti fer renov, mo rapel alepok, Plaza, me eski zot inn spot bann lespas ki bizin aloue a bann artis, Mo kontan ou pe dir la, ou kone. Zot kapav exprim zot plis. Mo kontan ou pe dir, letan ou pe dir, mo gagn riye, mo dir, get sa. Tan si mo pe reflesi, sa mo ki mo'nn itilize taler la, se pa, li pa ti tro for. Me la, mo al konfirme ki li ti bon. Konpran la? Wi. Apel sa enn zenosid kiltirel, kan ou trouv enn teat kouma Port Louis, Plaza, abandone an rwinn. Me kouma ou apel sa? Vacoas, Vacoas osi, Vacoas, Vacoas la, 366 zour li okipe li. Kan ou Plaza inn renove, hein, me selman pa laporte dez artis. Mo kone enn de kou, kom sal de fet, non, pe fer erer, la Plaza la inn renove la, inn bout zis pou fer maryaz, hein. Ah ouais, la Pa inn renove lasal teat, konser, sa non. Zis kot maryaz la, enn bout ki zot inn renove. Ou konpran la? Pou li la, krim sa. Wi. Dernie la, ti zis pena andeor pou kan pase trouv li zoli, me Plaza ti pe fer vaksin tou, mo krwar la. Dakor, osi, se pa siper. Ou trouve? Li bon, nou koz bann indoor. Mwa, anvi dir sa, mwa. Mwa, mo anvi dir sa la. Bien bon. Ena bann konser ki fer indoor. Ok. Apre, ena bann stil konser ki bizin fer outdoor. Bien sir. Tou konser pa kapav fer indoor. Lerla pou dir, be wi, si ou resi gagn indoor la, ou fer sa tan. Ena bann depans. Dimoun ki organiz enn konser, li bizin kapav vann lanouritir, lot, lot, pou li kapav tir so bann fre. Ena boukou laspe ki otour enn program. Donk, fode pa nou pans zis ki, ayla, vini, konser, sante, bye bye. Ti batiman, ale. Vwala. Wi. Ena enn zafer ki bizin otour sa e ki fer ki mekanis la, li marse. Donk, vwala. Nou pou rapel osi la mésaventure de Citadelle, Bruno Raya. Exact. Seki inn arive, li inkrwayab dan Moris modern. Be wi, dan Lil Moris modern, e sirtou Citadelle, kouma nou tou kone, li ena enn listwar kiltirel, enn sinbol kiltirel. Enn sinbol kot boukou bann gran artis lokal, rezional, internasional, inn zwe laba. E seki tris zordi dan Moris, bon, anou met Citadelle la laba, nou koz kifer finn ena sa problem Citadelle la, la. Ou kone ki problem zordi zour dan Moris? Souvan defwa, e nou trouv, gouvernman mem la trouv enn plas, trouv enn plas, enn landrwa, e pou kapav fer lar. Wi, vwala. Enn plas. Souvan, zot dir koumsa, nou dir, par exanp, taler Jasmine ti pe dir la, kot do. Dan bidze pase, dir kot do bann artis kapav al fer lamizik. Wi. Apre, kot zot pe avoy nou fer lamizik la, zot vann terin, zot vann imobilie, zot vann tou bann zafer ki ena otour de sa. Sa bann dimoun la fer konplint. Li rezidansiel, la, li baze rezidansiel, lerla nou ki pa gagn drwa. Ou konpran la? E se enn problem ki pe deroule dan Moris. Pa bliye ki nou res lor enn lil. Wi. Kat kote dilo, lamer. Pli lwin ki lamer, pa pou kapav fer nanye la. Later pe aret avek lamer. Wi. Savedir, si mo ena pou konstrir enn baz pou nou fer lamizik, partou kot mo pou konstrir baz la, pou ena polision sonor, kouma zot mem zot dir. Ase konsernan polision sonor, me sa osi, mo pa kone si pa bann profesionel inn kontakte bann dimoun ki dan domenn sonorizasion, ki konpran le son, pou kapav get sa zafer polision sonor la bien, parski zordi zour la, aler ki mo pe koz ar ou, oter ki mo pe koz ar ou la, li enn kontravansion la. Al konpran ki mo pe dir ou la, nou dan studio la. Wi. Nou pe fer enn interview, nou fer enn emision mizikal. Wi, oter ki nou pe koze la, si li amenn so desibel la, wi, li met kot lavwa Jasmine, mo lavwa, ou lavwa la, nou bizin al pey lamann la. Me tou seki ti la. Wi. Ou trouv sa normal, wi? Non, li pa normal ditou. Ou konpran? Me nou bizin get bien sa bann zafer la. Jasmine Toulouse, ou ki osi dan bann striktir politik, konkretman, an term de sanzman, se enn one-stop shop, e osi rekonet le stati de bann artis, recognition of state, kouma nou dir. E donn enn plas a bann artis. E donn enn plas osi a bann artis, ou pe dir indoor e outdoor. Pa enn sel, mwa, mo pou dir, parski pa kapav, Bruno Raya pou vinn rezerv pou mwa novam, dizon, pou fer enn program. Apre, pou ena enn long lake deryer. Bizin ena plizier plas. Plizier plas, dan plizier rezion. Me pou demare, nou konpran kan donn nou enn. Enn. Pou demare. Vwala, pou demare, parski nou pe get foto Stad Lamizik Sesel, extraordiner. Se extraordiner. Epi Sesel, se pa enn infrastriktir extra. Zoli. Mari serye. Dan enn laplenn, enn laplenn divan li, me al get enn kou Stad Lamizik Sesel. Be nou osi, nou kontan gagn ti lakaz pou bann artis. Pa bizin al lwin, nou pe dir Sesel, sou Larepiblik de Moris mem la. Nou al Rodrig enn kou, nou get enn kou Malabar. Zot ena Malabar. Se tre interesan. Tre zoli. Mari serye. Omwin zot ena enn ti landrwa, kitfwa li kapav pa dan norm pou fer bann konser internasional, me omwin zot ena enn landrwa pou zot kapav fer lwazir, e ke se swa avek zot bann artis lokal ou rezional, omwin. Me Moris, pa fer mwa krwar sa kantite Moris gran la, e sa kantite later, kantite montagn ki ena la, nou pa kapav trouv enn ti plas pou nou bar li e nou fer li vinn enn lie artistik. Pe kapav fer sime dan montagn, me pa pe kapav fer enn sime pou bann artis. Li inkrwayab. Exact. Letan pas tre, tre vit, Jasmine Toulouse e Bruno Raya. An term de patrimwann, hein, ki manier nou kapav fer pou nou kapav amenn de lavan nou leritaz kiltirel, patrimwann, konkretman, avek enn, si enn gouvernman de sanzman pe vini? Be, ale, poze. Vas-y, ti ladies first. Ale. Mwa, mo tou mari serye deza ki nou sega tipik, wi, be se enn eritaz ki dan patrimwann UNESCO. E nou dir ki se enn eritaz imateriel, me mari serye, me ena osi le sege, ki deza sorti kot nou, so nesans la. Kaya. Anou dir ki kiltirel, kote kiltirel, nou mari ris isi dan Moris. Nou ena lasans gagn enn pei miltirasial e ena bann zafer inik ki sort la, ki degaz e tousala. Donk mwa, mo trouv pou la prosenn fwa, zisteman, ena boukou bann artis ki pe pronn le sege, ki enn zafer mari serye. Ladan seki tris, nou pe koz patrimwann, seki tris, mari tris, nou sega, nou git gaway, nou tanbour Rodrig, nou tanbour Chagos, tousala inn vinn patrimwann imateriel. Me ki pe fer pou valoriz tousala? Parski tousala li sou la Repiblik de Moris. Wi. Ki pe fer pou promouvwar tousala? Nanye. Wi. Gouvernman la pa fer. Si pena konser mem ki pe fer, samem, se laprev. Wi. Savedir, ou pa pe promouvwar tou nou bann valer kiltirel, nou bann patrimwann. Me se sa ki nou pe dir, bizin ena sanzman, e sanzman la, nou pe atann ki bann lezot ki pou vini, zot ena enn volonte pou promouvwar tousala. Mwa, mo pou dir ou enn zafer, mo ena enn festival ki apel Festival 6-8. Mo ti fer sa dan lebi pou ki, kouma dir, promouvwar zisteman sa ki nou apel nou sega tipik. Wi. Mo ti organiz enn levennman a Mahebourg, pran depi 6 er ziska minwi, 100% sega tipik avek lapo, pa avek bann lapo sintetik, lapo mem. Wi, wi. Pou mwa, kouma li ti ete ansestral. Savedir bizin sofe, bizin sofe, e bizin sof ravann e deroule. Korek? Wi. Zafer la ti mari deroule, 6 er ziska minwi, tou ti pas mari bien a Mahebourg, siper lanbians, 10 000 dimoun ti dan laplas. Parski dimoun kontan nou sega tipik, dimoun kontan nou kiltir. Bien sir. Korek? E le sege, taler la, Jasmine koz la. Me si pa ti ena nou sega tipik, nou pa ti pou ena le sege. Pa ti pou ena le sege. Zordi nou ena le sege. E seki pli zoli, anou dir li koumsa. Mama, papa inn rekonet internasional. Savedir le reggae osi patrimwann, pa bliye. E ti gagn sa patrimwann la dan Moris mem. Le sega osi, li patrimwann. Wi. Mama, papa, patrimwann. Me kifer piti pa pou kapav vinn patrimwann? Dayer, ti bizin vinn patrimwann nasional deza. Ou pe sezi la? Wi, wi, wi. Me si nou pa met bann volonte pou promouvwar, me li pa pou sanz nanye. Me se pou sa ki nou anvi enn reform, nou apel sa, enn reform kiltirel an profonder. Nou pa le zis donn nou bann zafer pou fer nou plezir. Non, nou anvi ki li rant dan lalwa e ki pran nou an konsiderasion e rekonet nou kouma enn travayer kom tou lezot travayer, parski nou pey tax, nou kontribie kom tou lezot. Toutafe, ou viv lor later Lil Moris, se toutafe ou drwa. An term de patrimwann, ankor enn fwa, nou bizin salie, mo panse, Philippe Desmaniers, ki pe fer enn travay extraordiner avek Philou Maurice. E osi la, mo pans Tcholo Trio, ki mo'nn gagn lokazion fer enn antretien avek zot. Maurice Orchestra, me petet kitfwa lavenir, zot kapav kolabore a sa nivo la, si ena bann platform ki bizin. Letan pas tre, tre vit, Jasmine Toulouse e Bruno Raya, e Jasmine osi, li ena enn angazman politik pou li ale. Nou finn tourn enn tipe otour de la kestion, ena enn seri bann propozision ki'nn degaze, ki mo sir li pou figir probableman lor program de sanzman ki pe vini. Ki ti pou ou mo de lafin? Nou kone ena osi, ena bann skim. Eski par exanp, nou ena enn, nou koz enn one-stop shop, me enn desk spesial pou bann artis, pou lakiltir kapav progrese osi? Li kapav ede. Me, zordi zour la, ena bann skim ki ti deza fini mete depi 1900 lontan, ti ena bann skim. 1900 lontan. Ou konpran? Depi 1900 lontan, ti ena bann skim. Dakor. Korek? Ki ti met an plas. Me nou, nou dir ki bizin revwar tou sa bann skim la. E parski zordi zour tou zafer vinn ser, nou ankor pe donn bann artis ki pou al evolie dan bann festival internasional zis 250 000 roupi. E nou tou kone zordi zour enn biye davion konbien vini, avek 250 000 roupi, enn live band, par exanp, Jasmine Toulouse avek so senk mizisien, so koris, pa pou kapav ale avek 250 000 roupi, mank kas. Parski biye davion mem vinn mari ser. Korek? Nou, nou dir ki tousala bizin revwar, parski ena boukou bann artis lokal ki profesionel, parski domaz ki ex-minis lakiltir ki zordi prezidan, li dir pena profesionel dan Moris. Li ti dir sa. Korek? Me, nou, nou pe fer kone ki ena profesionel dan Moris, parski nou ena bann artis morisien ki pe zwe an Amerik, ki ena zwe dan bann festival an Erop, an Ostrali. OSB, nou zwe dan le pli gro festival reggae ki ena o mond, ki apel Summer Jam. Eric Triton, avek so ti lagitar, inn fer Olympia, inn fer pa mal bann gro, gro lasenn, mem Ras Natty Baby, mem The Prophecy, ki enn zenn group la, ki pe montre nou laprev, ki pe zwe dan bann big festival reggae osi. Be nou bizin revwar bann skim. Wi. La Réunion, pou nou termine, mo kone Jasmine inpe prese. Wi. La Réunion, kan so artis gagn louvertir internasional, sirtou pou promouvwar maloya, bannla investi. Savedir, letan li gagn louvertir laba, bannla ti peye pou li al fer enn dat, laba li gagn 10 dat, bannla met plis larzan pou li kapav fer sa 10 dat la, parski se kiltir ki pe promouvwar. Bien sûr. Isi Moris, samem ki mo dir bizin revwar sa skim la, ou kone ki nou problem? Savedir kan inn donn mwa, mo'nn ale la, mo'nn al zwe Summer Jam. Laba mo'nn gagn 10 dat parski bannla inn kontan seki ti Morisien la inn fer, kouma dir koze kreol, parski toultan apel nou ti Morisien. Sa ti Morisien la inn fer, li gagn 10 dat, sipa 20 dat li. Li rant dan Moris la. Me li pa bizin reali kouma li pou ale, li pena mwayin. Isi, dir, non, mo'nn fini donn ou, mo pa kapav redonn ou ankor. Ou perdi sa 10 dat la, e sa 10 dat la mem ki louvertir pou ki, kouma dir, pou al ver internasional. Pou li fer limem kone. Tout à fait. Mwa, mo pou azout lor la, mo pou dir osi ki nou bizin ena transparans, parski dernieman, ti ena enn kestion par rapor a bann skim a Avinash Teeluck, ki ti Minister des Arts, e ki ti ena enn lalis ki li'nn depoz dan parlman, ki pou dir bann dimoun ki'nn benefisie bann skim la, be, pa ti ena selman bann artis ki'nn benefisie sa skim la. Kan li vinn rann so kont lor sa lalis la, ti ena boukou bann, ti ena bann institision ki pa forseman artistik, ki'nn gagn sa skim la. Alor, pou ki zot pe pran bann artis? Eski se bann dimoun ki'nn la pou zisteman get zot bann ti kopin, ti kopinn, fer plezir adrwat e agos, e ki bann dimoun ki pey lepo kase, be se bann artis. Donk, mwa, mo pou fini lor la, ki nou bizin ena plis transparans. Voilà, nou ariv a la fin de lemision. Nou ti demar avek Bruno Raya, nou donn le mo de la fin Jasmine Toulouse. Nou santi ki ena enn maflozizasion kiltirel, fason pe ale. E nou espere ki internot partaz sa video la pou nou tous enn maximum lodians, parski nou finn ekout la de artis e osi Jasmine Toulouse, ki osi enn militan angaze dan lapolitik, enn travayer sosial, ki pou kapav et vo portvwa. Biensir, zot pe dir ou dapre seki zot konpran, zot konpetans. Mersi, Bruno Raya. Razout enn dernie zafer dan sa dernie mersi la. Wi. Wi. Mo anvi dir bann zenn kouma Jasmine Toulouse, ki osi enn politisienn, mem enn artis, ki bann zenn kouma Fabrice David, par exanp, ki'nn fer tre bien dan parlman sa 5 an la. 5 an ki'nn pase la, parski li'nn poz kestion. Anfin, mo sit so non, parski li enn de bann depite ki toultan poz kestion konsernan artis. Nava osi inn poze, Franco osi inn poze, hein, Franco lager sa, hein, Franco Quirin pou lager sa. Non, mo ti pe vinn lor la, nou ena osi Franco Quirin, to konpran la, nou ena Franco Quirin, nou ena pa mal bann lezot depite ankor ki poz kestion konsernan bann artis. Me mwa, mo dir zot mersi, mersi, e bann seki aspire pou vinn bann prosenn gouvernman, depite, kandida, depite, ki pou pran le gouvernman, me mo espere zot fer mie pou ki enn zour listwar kapav dir zot mersi e bravo. Zot porter de sa sanzman. Exact. Mo remersie ou ankor enn fwa, Bruno Raya, pou ki ou'nn terminn sirtou lor enn not tre, tre pozitif, porter d'espwar. Nou remersie osi Jasmine Toulouse ki fer nou loner d'être sur ce plateau pou partaz bann lide extreman inportan e ki vreman pou port sa program de sanzman la. Mersi tou bann internot pou ou fidelite pou lemision Mo Dakor ar Sanzman. Nou pou kontigne fer bann lemision dan le zour ki pe swiv pou akonpagn ou pandan sa kanpagn elektoral la, pou nou amenn enn pedagozi an term de program pou vreman inkarn sa sanzman la. Nou remersie Stéphane Bia ki finn a la teknik e osi Patrice Canavazi ki finn ede dan la realizasion de lemision Mo Dakor ar Sanzman. A biento pou enn nouvel emision. Sinon, mo swet ou ankor enn bonn sware. Mersi. Bye bye.